Lakhipuronline puthokchaba December gi tang 16 irai numit ki Khomjinba Pao tabirase. Ahanbada maruoiba Pao Marfu manga suba Nupilan ningsing thauram ngarang Manipur gi mapanda su paksana pangthoknakre. Assam cabinet mantri oina wasak lokraba Barak Tampak ki mantri ani ngarang silchar da thunglakre. Mantri phampanglaba Lakhipur ki MLA Kausik Raibu Borbil Khungangda taram nokre amasung EPF ki subscriber singna mathang chahi dagi Provident Fund gi senpham ATM dagi lauthokpa yaragani. Haujik mapungiba Pau tabirase. Manipur gi puari gi lamaida imai bel singi lingjel manabagi singthaningai oiraba tangkak ama oiriba Nupilan numit Tripura da sungarang pangthokre. Takhelai matengbang lok Manipuri Literary and Cultural Forum Tripura amasung Gaurnagar Maira Paibi loop ahumna khusamna duna December 12 Tripura da amata ngairaba Nupilal gi mitam khinduna leiriba Khwai district ki Gaurnagar Meitei Khunjauda Marfu manga suba Nupilan numit Tengbang loop ki advisor Sriti Sharma na Maira chukatuna hudok piki District asigi manung chana leiba tongan ba khungang kaya dagi amasung Agartala dagi sumioi kaya thoromasida saruk yakhi haikat lekat tamnaba matung December 12 numit asida adungai imai bel singna thingnakiba awaba singdagi haurakiba iho Nupilal gi maramda forum gi president N Biro Singh advisor RK Tarunjit N Madan Gupta takhelai magi secretary Khoisnam Birolana chingba mioi singna wangangkhi thorum gi manung channa takhelai nachom koba souvenir amasu phongkhi thoramda literary forum gi maikei dagi secretary Khoisnam Mongol su wangangkhi takhelai matengwang lupi thomi mutum rekha Sijamolina Sarika Pratima Sharma amasung Chandramani Dattana Nupilal bu saithaduna saireng pathokhi haina Agartala dagi phangba pawasin haire. All Assam Manipuri Women Maira Paibi Coordination Committee Headquarters Siljar na Silangduna Mongolpur na Jumbo Oiduna Marfu manga suba Nupila ningsing thauram Mongolpur Sonai da pangthokre ayupung nipan tabada Central Committee ki President Khomjinba Ongbi Aruna Debina lupki piral singkhalaba matungda Lakhidraba ima singi maphamda leisu katunai kai khumna jakhi ayuki miphamda Central Committee ki Vice President Khaidem Ongbi Bimbhavati Devi Khetrimem Singhajit President Manipuri National Council Assam Advocate Sanjam Bikramjit Vice President United Manipuri Association Assam Uma Roman Luang President Young Manipuri Council Assam YMC Amadi Mutum Singhajit Retired Headmaster na mathangsina mifam mapomasung saknairaba mithung sing oina dais da phamki ayuki mifamda lagliba Assam Assembly Session haudringaida Manipuri Autonomous Council gi damakta akanba khongjang changsinba thiba phangdana leiriba Laisram Kamal Babu gi matangda Assam lengakta akanba khongjang changsinba haibana chingba warep singlauki nungthil gi aphungwa mifamda Central Committee gi President Khomjinba Ongbi Aruna Debina mifam mapoiki session asida RK Tharaksana Devi President Women Association for Socio-Economic Development Manipur amadi RK Gopal Sana Retired Secretary Department of Education Government of Assam na ikai khumna jaba mithung sing oina dais tapamki tungda Central Committee ki General Secretary Komlabati Sijana keynote pathokhi session asida Manipuri lonbo Assam lengak ne Associate Official Loan chankibada achoba thodang lobikiba Lakhipur gi Honorable MLA Sri Kausik Raibu ikai khumna jaba udladuna kokset memento amadi khudol fi tamki adumainamak mahaki achinba leibana thoromasida saruk yakhidabana masagi mayumda chatuna khudol podasi khusinaragani haina committee asina phongdokhi Thauramda akhanaba wangangloi oina Dr. N.D. Hodamba Department of Manipuri Janata College na ngasigi Manipuri Samajda Maira Paibi singna lauriba amasung laugadaba thodang sing haiba hiramda wangangki Central Committee ki President Khomjinba Ongbi Aruna na Nupilalda thawaina pontha oikrabi ima singna Ijati amadi irepak kananaba honabirambagi thauna adu ngasigi mirol aikhoidasu thauna adu leiba tangai fate haiki Assam ki BJP lengak amadi Honorable MLA Kausik Raina Manipur gi mapanda leiriba Manipuri aikhoi gi damakta honabiriba thodang kaya asigi damakta Central Committee ki Chief Advisor Advocate Ngangom Rama Kantana thagat phongdokhi moina ima lairi hektabi khubi nambi asing sina lam chona ramba dagi Manipur kal hobani Manipur ki ipa ipan kal hobani asumai tawna adubu akhoi na lacharaga moi gi thongna lingden che akhoi da
hapiraga akoi su ngasi maira paibi haina thongna lingjen laina chachari basini aduna aikoi gi ima iben khubi nambi se matam punamakta kautokpi numai khubi nambi ima na maira paibi hagokki bani hana di ima sing dudi ain khangba khangdabra ai gi jati kandaba jade ai gi leipa kandaba jade ai gi cha kandaba jade iwa kandaba jade na chongtho ime ba tem bai na chongtho ime khulai su leiram bana te ba pisa tem do matam du da pai ra ga chongtho ga angres ka lan chongnari mi hai ba adumana aikoi su leisi aikoi su tungsin na si aikoi oi ba aikoi do ji aikoi gi tang ga da ba ke no si demand je khoi mang da leisi khoi yam na kup da khana ra bitung da akhang gi si tar bitung da aikoi gi mang ga tari bi si Manipuri Autonomous Council ne ba Manipuri Autonomous Council si anda ki laiba assembly gi winter session si di mamang da haribo organization da koi hu mari sing punna punchen minaraga tismuda chaki ba chari da koi wari sana je aduga Dr. Himanto Biswa Sharma na koi community mari gakche ase piga da bodo adi chari middle pa crore samdi sama pira ka tabida budget ti provision se khara wana thokani adna akoi da themai adu handakti akoi community mari manga phangada ba lai bisigi manung chana koi Manipuri sisu Autonomous Council demand to bagi da makta akan mapungjung macang na ba haibagi nadugi resolution da ngasi boy log da si maya puno mag masih da makta resolution logo si jabi kini agi maya puno kuwa ho da kubyo marandi masih koi da log da biya da poram ni maira paibina koi wakal log sing si nasa innocent oiba shakti se masagi shakti se masana khangjaba amadi khangjadaba masigi sanadari ba kangu si advisor sing aduna advisor kharadi ai lam maming di panjaroi mafam da asam da khoi ni yengja matam sida masagi marai kai da yu than bayana bagi damak jwar sanan bayana bagi damak maira pai bigi advisor oi ba kangu sin chulai re ba ko adudi mana simba thoram sing da maira pai bi amhona athing ba pi de adudi khoi maira pai bi se tanna gi luching makha da lei gi ai si yamna cho wang mane hairiba trahundoi si aina asa tawi yamna apuba mayona mada lakpo osuna All Assam Manipuri Maira Paibi Apun Balup Ampal na Sinduna Marfumanga Suba Nupilan Lingsing Numit Ngarang Kasar Kamrangada Pangthokre Thauramatuda Ampal gi President Beni Misra Athoiba Mithunglen Oina Khangembam Anand Advisor Apunba Manipur Kanba Imalup Akhanaba Mithung Sing Oina Ngasepam Sanahal President Amsu Laurembam Chandrakala Oinam Premjit Thangjam Projen President Maipa Ngangkham Prabhavati Tongbram Ibecha Retired SCS Arambam Nandababu Amadi Sangita Begam na Dais Tapamki Thoromgi Taram Naupagi Warol Oinam Bijoya General Secretary Ampal na Pikhi Thoromgi Manung Channa Ayuk Pung Mapanda Ampal gi President na Lupki Phiral Singhatuna Laikhidraba Ima Singi Mafamda Maira Amadi Laikatuna Minute Anitumina Leptune Kai Komna Botki Thauramda Nupilan gi Matangda Marik Jumu Wapam Kaya Phongdoknaki Ampal gi Khun gi Maira Paibi Unit Kunthra Mathoida Affiliation Certificate Yentoki Thoromasida Lauki Bawarep Singi Manungda Manipurda Hojik Thok Bairang asi Athuba Matamda Loisenanaba Kendra gi Lengak ta Taksinba Manipur amadi Myanmar gi border seal tawhanba Manipuri language asi MIL oina private school singda su chanahanaba honaba Ampal gi head office Madurgram da Maira Paibi gi mitam mama khinba asina chingwa warib lauki Thauramda oina Maniton Paunam Arun Laurembam Dhirendra Seram Herajit Tampak Mem Salaudin Prabhavati Sharma Benubala Singha Sarang Them Pradip Laurembam Surendra na chingba miyo singna sarukjaki Aikhoi ichilina ngaktani haiba 13 brothers Jodhpurna Thoromgi achangba ising mateng pangki aduna tiliba imasing lik labasu lik nagasi ekwesdani sahum samri tiliba asina isa gi responsible law ka kari mathabo pakete taragadi ekoi miyo lising masego matan sangu danate aduna mathang sahi panghogo do nupila nase no makati thoro natabida mamangda sahi taragi mamangda ekoi nuki gi oiba nupila nising thorom masiyana Maira gi annual conference attached torani numini gi thorom papai aying jarek naraga kungam gangi lai ima sang second maikam naba adegi isai gi wari limon singyoiba lai khaba society ta ba
sinatra ngasini ekai punsina bawat padigini haina ahang thamdagi karama punsina bawat pa ngasini kamal babu na adugumlaba laina kongi army camp amakata adugumlaba mafam aduda sahi tara hina thabak surakana lakibadu mangibase maiting group ama oiramda oiramadi mamnam darsuga adu legi town ahum dagila ngasi phawda chatharabiba silaba kuki amadi manipuri maiti singi orega thenariba lasa rana maram oregana ngasidi manipuri oina pokuba maitai oina pokuba World Mitei Council Women Front na silang duna ngarang December ki 12 sagol sa namita Kasar Singirbon Haistam Lekay da laiba Umagi Community Hall da Nupilan numit ki ningsing thorom pangthokre thorom gi ahobada Bijoya Singha Inspector Handloom and Textile Lakhipur na mayra chokat pagalena na P Rameswari Debina lebak ningba isay saktuna thorom hawdokhi matungda tiliba miyam pumnamakna minute ama tumina leptuna lekhidraba ima singidamak nungaitaba phongdokhi El Sangita Devi President Women Front World Mitei Council na mayay tangba loduna pangthokhiba thoramda Chief Guest oina Bijoya Singha Inspector Handloom and Textile Lakhipur Guest of Honor oina Dr. Y. Kishore Singh Senior Medical Health Officer Lakhipur PHC Special Guest oina Sana Lembi Devi Human Rights Activist amadi Social Development Professional CH Nabakumar Advisor Women Front WMC K. Bimola Sana President Women Front Dholai Division WMC Laurembam Sabitri President Women Front Sonai Division WMC na Dais Tapamduna Thorom Gamari Lena Bawapum Kayak Tambiramki Makatana Handakta APS rank Kunithoida Mai Paglakrabi K. Lamganbi Singha Amasung Assistant Accounts Officer rank Yangkai Tareta Mai Paglakrabi Laisom Ongbi Renubalabu Ikai Khomnaba Utki Thauramda Landamasigi Rape Victim Singidamak Honazariba Mutum Gunadhon Busu Ikai Khomnaki Thorom ki makha chatharak poina South Asian Futsal Tournament Nepal da Sanarubi Sanaroi M Monita Devi Singirbon H Malim Ganbi Chanu Lakhipur Khuman CH Simran Devi Tolen Khunbusu Ikai Khumnaki Thokso Manikumar National Manipuri Progressive Front amadi RK Sanatomba WMC Advisor nasu Thorongamari Lena Wafam Kaya Thamki Loisilakpada L Sankita Devi na Presidential Speech Pirabamatung Ranjit Mutum General Secretary Lakhipur Code District Committee WMC na Miyamda Thagat Warol Pituna Thoromadu Loisinki ये लंगानवी सिंहा कोनम लंगानवी सिंहा कोई ऐगी पापा की मेन कोनम सिनेमान सिंहा एंड ऐगी मम्मा की मेन एनजी शांतिमोई सिंहा कोजे याम नसा हाइरोगे मफम मयाम नसो ऐगी जर्नी की एपीएससी की जर्नी की मरंदा ऐना हाइजर की वले अदो मैम ना पंजरीबा दुमाना हाइबदी एपीएससी तक नतना अतोपा करियर Anybody mayam lay so I encourage me youngsters in first aina nasigi Khomjinba platform siga mayam punamuku yamna grateful and thank you hajari aibu yamna ikai kunaba bibi bagi damakta yam grateful ai APSC gumba examination da koi maitai macha se yamna brilli ki adubu every year every consecutive years koi ama natraga ama ni natraga yam few and thopa ngamjabisu yam harawi and future da su thokani tholakani habagi hope amadi leijai aduga aina ngamjaba mateng panga habadi aigi junior singda panga ngamjaba oina ai sum atai aigi habadi aigi journey ni maramda aina pajakiba aina college ta pajakiba after college tawjakiba puna maksu ai sum yenga ke kamaina ai atopa video so ai help toba ngamba agi lambi do ai sum yenga ke haina khanjari aduga haina ai shinjare mayam ko World Mitei Council ki Women Front ki division kaya dagi asigi mifam asigu papong phan bina ki damangta haina lapi ba kuding magse aina haraw phongdok jai amadi ngasi ahanba oina World Mitei Council Women Front na sinjariba ngasi program se ekoi ngasi matung dasu mathangi sagi dasu lakatu matung dasu
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯐꯝ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯊꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯊꯝꯖꯔꯤ Marfu manga suba Nupilan Ningsing Numit Observation Committee Jiribam Nasinduna Jiri Ima Maira Paibilup Jimpal ge Auditorium Holda Nupilan Ningsing Thauram Mapungpana Pangthokre Thauram asida N Buddhachandra Singh Social Worker Jiribam Thomas Thokjom MPS Additional SP Colonel Prasant Singh Commandant of 38 Assam Rifles Longjam Bimola Devi President Jimpal Jiribam Sagapam Susila Devi President AJMP Naurem Nibarani President Wasat Jiribam Thangjam Jini Devi President Jimwak Jiribam Haubam Thoibi Devi President WWOK Jiribam Amasung Thokjom Priyadarshini Devi President Amobhana Chief Guest of Honor Amasung President Member Oina Taista Phamki Thoromasigi Makha Chatharak Poina Tiliba Miyamna Minute Anitumin Leptuna Laikidraba Singi Maphamda Ikai Khomna Utki Matamatugi Imai Belsingna Akiba Leitana Mayok Nakiba Awapa Kaya Marebak Nungsiba Amadi Matamatugi Ima Singna Thambiramba Liklam Singh Adubu Ngasigi Mirol Asina Ningsing Pham Thokle Haiba Wapam Singh Phongtok Nakhi Lan se loan na adum loisindaba ekhoigi lalong ya laga pangthong ni ba bom thadaning ba numita ning ba numita narco terrorism na adum attack taw akhoigi mitai lebaki irei sagi sasing aduga ekhoigi mitai baki mai dolsing puding makna Thamo yang sawi tubu Turok pa Thogo puding magtadi Sibam nabang kangdaba maghay Ay pwede iramdam kandaba yade haiba Aduda period sa lumine We should work, all of us should work for peace सबको शांति पसंद है आपको भी पसंद है और मुझे भी पसंद है तो if जो चीज हमको पसंद है हमको उसके लिए काम करना चाहिए and once again Assam Rifle is with people We are for peace. We are not with anything. We are for peace. हम जस्टिस के साथ और पीस के साथ है और हमारा सपोर्ट हर एक व्यक्ति को रहेगा कभी भी आपको किसी भी जरूरत पड़े anybody needs any time my COB is close by my number is with the leaders आपके मीरा भाई लीडर्स के पास मेरा नंबर है आपके मेल लीडर्स के पास मेरा नंबर है आप लोग कभी भी फोन कर सकते हैं किसी भी प्रकार की जरूरत हो डायरेक्ट मुझे भी कर सकते हैं आई एम ऑलवेज अवेलेबल फॉर ईच एंड एवरी इंडिविजुअल इज सिटिंग जो भी यहाँ पे बैठा है सभी व्यक्ति के लिए मैं हमेशा 38 आसाम राइफल और पूरा आसाम राइफल हमेशा आप लोगों के लिए तत्पर और काम करने के लिए रहेगा थैंक यू सो मच एंड वंस अगेन सल्यूट टू ऑल द इमास एंड धीरे धीरे मैं मणिपुर और सीखेगा तो आप लोगों से और बात करेगा अभी तो मैं सिर्फ 2 ही वर्ड सीखा तो धीरे धीरे आई विल लर्न मोर एंड आई विल बी मोर क्लोजर टू यू पीपल थैंक यू सो मच जय हिंद Manipuri Laimalup Eastern Guwahati na Sinduna Marfumanga Suba Nupilan Ningsing Numit Sri Sri Radha Krishna Mandir da Pangthokre Lupki Joint Secretary T.S. Tambando na conduct tawki batharom aduda Lupki President N.G. Bijoya Kaisam na tharom mapu oikhi Mandir Committee ki President Huirem Mehemango Branch ani ki President Kaisam Rina amasung Ahibam Panjapati loinana Khamamayum Chandrasakhina Maira Chukalabatungda Manipur gi irang da laikidraba singi mafam dai kai khumna zakhe arambam pratima amadi member singna sayo isai sakhe Nupilan Ningsing Numit Kamari Lenana T.S. Pateswari Devi amadi Indira Sharma na che pathokhe aduga A. Panchabati amadi H. Puinabatina saireng pathokhe Manipur gi lan ge chaitheng amadi jiri da thokhiba thodog adu gi matang da awaba da saruk yabaga loinana relief camp ta amadi iram da masigi mafam khangdana mangkhriba Laisram Komal Babu gi thiba gi khongjang da mateng oinana ba magi imung manung da loop ki member sing na ngamjaba mateng oina lupa lising 15 loop ki president NGB Joya Kaisamna social worker NGB Noi Singha gi mafam da khusinakhe Hizam Minana Thagadwarol Pibagi Mangoinana Nupilan ga mari leinaba tangkak ama uttuna thoromadu loisinki Lan gilan bawrak tagi ingkha khrabra Manipur Oi khrabra isel tap laba irel kurel Kwak nalan baw tilak tamasu numiti masing jamlak be Mabuk tetha khrabra hunsa singdubo Tungkun tan khrabra Oi thok tabani
phong phong saramba ina isil oikraba khongjong turel in thaki gadra kai gumbada in thari matam loisil lakhi mairi thok na haurak chak pa haurakhi chingmai kho na chak pa lang mai gi mairi thoglakhi hauna duna jum thong khudingi unna mak amat tati thadana Indigenous Manipuri Association Women Wing Guwahati Delhi da base toba nupi singi civil society group ama oiriba Ningol United Progressive Initiative nupi amadi tongan ba loop taruk mingoina palabada Manipuri in Kolkata Women Wing Indigenous Manipuri Association Ima Women's Wing Guwahati Mumbai Manipuri Association Nupilu Maitei Nupilu Foundation Pune Manipuri Maitei Association Bangalore Women's Wing amasung Takhelai Matengbang Loop Agartala Tripura ka kusamnaduna Delhi da Nupilan Ningsing Tharomadu pangthokhe Mathangda akhoi gi Mrs. Ranjita Sinha gi kitang hai mate kata chinaw mayambo Indigenous Manipuri Association Women's Wing gi mage da gi Ranjita Sinha na nolugna ekai kungo chai Manipuri maleba Rithi Bharat ki nopok thangba chidai ing tabna mara tabna Tomthinga lebi ima lebak sana lebak Manipur ima gi matik magun amasu mathona maring gen asidi malem sunu thungi bene ekhoi gi Manipur da thoki ba Nupilan lisingam ga chama panga mari amasu lisingam ga chama panga kuthama panga thoki ba Nupilan ase ekhoi khuding ma ki thona ni amasu yamna chawthok ningai bene loina na Bharat amasu इतिहास भारत अमसुंग पृथ्वी की इतिहास ngasi फावबद थोकदेबा इतिहास की तांकक अमनि अदुना ngasi मरफु 35 सुबा नुपिला नुमित असिदा एखोय पुन्ना मयाम पुन्ना वासक मिनसि इमालेबा की द मथौना मरिंगजेन इमालेबा की सक्तमबु मुथक लोइसि आइना मरमदि हौजि ओइबा फिबम असे यामना अखोय खुदिमा की लाइबक थिबनि मरमदि अदुना एखोयना लाइबक थिबनिना अखोयना कमाइन तौना Nupilan matamda ima singna makhoigi apunbagi thonana apunbagi lingjena achau macha khaidana amatta oina matamduga injustice oiba haibadi akhoigi forced labor socio economic decline na chingo punama ki against the British ki mayok ta lan sobna gi bado hoji akhoina am chap chan utpagi tanjani aduna nupi akhoina ngamda matta lete nupi haibase samaj ki pangal ni samaj ki minjhen ni samaj ki thawai ni aduna एखोइना मपुंग फाबा अमसुंग मतिक चावा समाज मा सेमबदा नुपी एखोइगी जाम चावा थौदांग ले हौजिकी चावखनबा जुकी नुपी एखोइना अमत्त ओइना अमत्त ओइबा चेल वाखमना इमालेबा जाति बुकनमिनसि नत्रबदि इमालेबा गसे फजखम मालेंगी लेमाइदगी मुखि बतारे अदुना मैतै पोपी इमाना जय करे मैतै पोपी इमाना जय करे थैंक यू सो Marfu manga suba Nupilan Ningsing numit ka mari lainana layoi khraba ima singi mafamda ikai khomna jabo tuna ngarang numidang wairam Sagapam Gaurav Memorial Society Lakhipurna Binakandi Part 1 da leiba ningtam lanmi Sagapam Gaurav gi mitam mamangda maira katuna thoni jakre Assam Cabinet Mantri oina wasak laukraba Barak Tampak ki Mantri ani ngarang silchar da thunglakre Lakhipur gi MLA Kausik Rai amasung Patharkandi gi MLA Krishnendu Pal Assam Cabinet Mantri oina wasak laukraba matung ngarang silchar da thunglabada yamkraba miyam na makoibu taram nokre Barak Tampak ki Mantri ani na kusamna duna Tampak asigi Chawkot Thaurangi lamdang da pangthokpa yaba thabak kudingmak pangthoklagani haina paumi singda phongdokhe যোৱা 7 তাৰিখে আমি শপত গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু তাৰ পিছত আমি আমাৰ কাৰ্যালয় এই দপ্তৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আমাক বণ্টন কৰিছিলে এই দপ্তৰত আমি দায়িত্বভাৰ গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু গ্ৰহণ কৰাৰ পিছত আজি আমি আমাৰ গৃহ জিলাত মই আৰু আমাৰ সতীৰ্থ মন্ত্ৰী কৃষ্ণেন্দু পাল ডাঙৰীয়া একেলগে আমি আহিছোঁ ইয়াত চৰকাৰী অনুষ্ঠান আছে দলীয় অনুষ্ঠান আছে এইবিলাক কৰাৰ কাৰণে আমি আহিছোঁ এবং যোৱা
7 তারিখে এবং যোৱাকালিও অসম চৰকাৰৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰীৰ নেতৃত্বত কেবিনেট মিটিং আছে কেবিনেট মিটিং হৈছে আৰু বৰাক উপত্যকাৰ উন্নয়নৰ কাৰণে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা এটা নতুন বিভাগ সৃষ্টি কৰিছে বৰাক উপত্যকাত বৰাক ভেলী ডেভেলপমেণ্ট ডিপাৰ্টমেণ্ট সৃষ্টি কৰিছে আৰু এইটো দায়িত্ব মোক দিছে আমি দুজনে মিলি বৰাক উপত্যকাৰ ডেভেলপমেণ্ট কেনেকৈ কৰিব পাৰে মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী যি প্ৰকল্পবিলাক বৰাকৰ কাৰণে লৈছে এই প্ৰকল্পবিলাক আমি কেনেকৈ আগুৱাই লৈ যাম সেই চেষ্টা আমি কৰিম বৰাকৰ উন্নয়নটো এই ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মূল কাম অহা যেতিয়া বাজেট হ'ব বাজেটত এই ডিপাৰ্টমেণ্টৰ কাৰণে বাজেট এলোকেশ্যন হ'ব কিন্তু এইটো এই ডিপাৰ্টমেণ্টৰ মূল কাম হ'ল বৰাক ভেলীত যিমান ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে অসম চৰকাৰৰ যিমান ডিপাৰ্টমেণ্ট আছে সব ডিপাৰ্টমেণ্টৰ লগত এটা কোঅৰ্ডিনেশ্যন কৰি বৰাক ভেলীত ডেভেলপমেণ্টৰ কামবিলাক আগুৱাই লৈ যাব প্ৰথমবাৰ মন্ত্ৰী হিচাপে আমি আৰু আমাৰ কৌশিক ৰায় দুইজন আমরা আইছোঁ আৰু গোটেই বৰাক উপত্যকা ৰাইজৰ যি আশীৰ্বাদ আপোনালোকে দেখিছে যিটো আবেগ মানে এইটোই মানে খুব ভাল লাগিছে যে গোটেই বৰাক উপত্যকাৰ সব ৰাইজ ওলাই আহিছে সম্বৰ্ধনা জ্ঞাপন কৰাৰ কাৰণে আৰু আমি তেওঁলোকৰ ধন্যবাদ জনাইছোঁ আৰু বিশেষকৈ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা মহোদয়ক বহুত বহুত ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জনাইছোঁ যে আমাৰ বৰাক উপত্যকাৰ কাৰণে ইমান যে একটা মৰম ইমান যে একটা মানে প্ৰেম মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ যে সদায় বৰাক উপত্যকাৰ ডেভেলপমেণ্ট বৰাক উপত্যকাৰ উন্নয়ন আৰু বৰাক উপত্যকা উন্নয়নৰ কাৰণে এটা সেপাৰেট মন্ত্ৰণালয় কৰা হৈছে যেটো দায়িত্ব মাননীয় মন্ত্ৰী কৌশিক ৰায় মহোদয়ক দিয়া হৈছে আৰু আমি কৌশিক ৰায় গোটেই আমরা দুই মন্ত্ৰী একেলগে কাম কৰিম যাতে বৰাক উপত্যকা গোটেই অসমৰ ৰাইজৰ উদ্দেশ্যে যাতে ভালকে কাম কৰি যাব পাৰো গোটেই অসম যাতে এটা উন্নতিৰ এটা চৰম শিখৰে যাই পৌঁছি পায় এইটোৰ কাৰণে আমাৰ মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী মহোদয়ৰ যেটো মানে আগ্ৰহ এটো যাতে 2026 ভিতৰত যাতে পূৰ্ণতা লাভ কৰে এই উদ্দেশ্যে আমরা সকলে কাম কৰি যাম Manipuri Sahitya Parisar Assam Lakhipur District Committee ki lamjing makhada branch committee singa loinana handakta Assam cabinet ta mantri phanglaba Lakhipur ki MLA Kaushik Rai bo kasar gi borbul khungangda lengyan fi amadi leigi kudol tamduna taram nokre thauramda parisat ki Lakhipur District President Leisungam Robindro Secretary Ingudam Nilbir CEC member Dr. P. Raj Bihari Y. Raj Bihari Raskishor loinana Kangabam Santi Kumar, Naurem Nilmani, Oinam Biramani, Kabrabam Anita, Sapam Robindro, Haibid Habam, Dirarani Nachingba Miyoi Kayana Sarujaki. Employees Provident Fund Organization EPF ki subscriber singna lagliba chahi lisinganiga kunmanga gi January thadagi hauduna Provident Fund gi senpham ATM dagi lokthokpa yaragani haire. Lok Sabha da hangba wahang amagi paukum piraduna Minister of State for Labor and Employment Shobha Karanlajena wapamasi phongdokhibani Nakalamarom EPFO gi Universal Account Number UAN activate toba amadi Aadhaar ga bank account link tobagi matam lagliba December gi tang 15 phawa sangdokan khre Nungairaba Pao Kasar Phulertolda Holistic Therapy Center ama hangdokjare yoga acupressure amadi physiotherapy gi matingna adomgi khwang naba khud haigatpa yadaba khu tangda naba saru amadi singli naurida nungaitaba paralysis asina chingba akchangi nungaitaba kaya laengana bagi tamak ngasimak lengsin birago Senior Consultant Yoga Acupressure and Physiotherapy Specialist in Ortho and Neuropain Dr. S. Chandrababu Singha Holistic Therapy Center Nilmohon Complex near Muscle Gym OB Road Fullertol Kasar Assam Nongmaijing natabada numit kudingi ayuki pung 8 dagi numidangi pung 3 phawba layengjari Mobile number 8638078821 Hairiba number asida layengba lakpagi mangoinana appointment book tobinaba khanganjari Energy Healing Center Naturopathy and Magnetotherapy Hospital Mapamasida steam bath hot water immersion bath chiropractic bone setting
yoga, infrared, clinical magnetology, chakramat, spinal neuromessage acupuncture, acupressure, sirodhara message na chingba chawkhat laba mahusa gi layeng pathap singa sina diabetes, kidney amadi liver gi anaba, paralysis, sciatica, spondylitis, khwang naba, khu naba, nerve gi anaba, blood pressure, heart disease, brain stroke, nupi gi laina amasung nupa gi hakchang thong gi laina loinana hakchang sikpa saba amadi joint pain layeng jari masita sunatana mipum khuding makna hakchang phana lainanaba steam bath amadi panchakarma tawbiduna hakchang gi hu chenba toxin lauthokpa yai lengsin birago energy healing center rongpur park 2 aduga city chamber na first floor Smile Market Central Road Silchar Wandani advance booking gi damak mobile number 9395732456 number asida call tawbirak namaning singjari Lakhipur online channel asibu yengbiri basingna pawa sibu like amati share tawbiu amati hojik phawa channel asibu subscribe tawbidri basingna subscribe tawbiu Aroibada maruiba pau amukhanna Marfu manga suba Nupilan ningsing thauram ngarang Manipur gi mapanda su paksana pangthokna khre Assam cabinet mantri oina wasak lokraba Barak Tampak ki mantri ani ngarang silchar da thunglakre Mantri phampanglaba Lakhipur gi MLA Kausik Raibu Borbil khungang da taram nokre amasung EPF ki subscriber singna mathang chahi dagi Provident Fund gi senpham ATM dagi lauthokpa yaragani Lakhipur online YouTube channel gi pau sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare